Teddy, me temo que no sé su nombre. Oh, creo que llegó el día. Mi nombre es Tekohobishi. Mucho gusto, Tekohobishi. ¡Wah! ¿A quién chingado le dice Tekohobishi? ¿Y qué haremos, Tekohobishi Sensei? Bailar. ¿Qué te pasa? ¡Reacciona! ¡Hijo de puta! ¡Reacciona! Bien, ahora ja, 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 ja. ¡Auch! ¡Auch! ¿Qué chingados te pasa? ¡Estás enfermo! Perdón, pensé que reaccionarías mejor al factor sorpresa, sorpresa. Bueno, tal vez hubiera reaccionado un factor sorpresa. Pero sorpresa, sorpresa, no mames, ¿qué te pasa? Está bien. ¿Cómo? ¿Con hongos mágicos? No. Oh, espera. Sí, con hongos mágicos. Wow, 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 tranquilo, plomero italiano interdimensional. No me vengas con mamadas de hongos que te dan vida y hongos que te hacen grandote, güey, no mames. Pues no sé zona cercana que tiene de esos hongos. Ajá, y esa persona es... Ah, sí, sí. A esta persona la usan llamar Droga Esponja.